ntsia tus me ntxhais no mus kev txom nyem tshaj plaws li os lawv. Yog leej twg hlub ho thov pab xiab puav thiab kis puav pab khaub ncaws tej los rau nws hnav los zoo tshaj plaws na. Txom nyem tshaj plaws li mus kev mus li no xwb na. Kuv nyuaj tshaj plaws, nws pais hoob nab tej los nws pais nyuaj nyuaj cuag li, yog tsis muaj tus tuav ces nws nkag los av tag no. Koj tshem tes thiab pom ntsej muag, nkag los pub pem no tsev. Coj tuaj tso no yog tias nej leej twg pom leej twg hlub nyob txawv teb chaws nyob qhov twg pom hlub los ho thov pab dej siab los thiab mam muab nws tus txiv nws txiv xov tooj tso no rau nej. Nej pom nej hlub no los nej ho pab xa txhiab puav nyiaj coj los pab nws na. Txom nyem tshaj hlub nws tshaj plaws, thov tus neeg muaj lub siab zoo thov nej sawv daws pab txhiab puav kis puav los yeej zoo siab tshaj plaws li os. Nkag los tiag, kev nyuaj tshaj plaws li na. Thov nej txhob hais lus phem na, thov nej tus neeg muaj siab muaj siab zoo los ho pab kis puav, tus tsis muaj dej siab los thov pab hais lo lus zoo txhawb nws lub zog yom. Es ua tsaug ntau nej cov muaj lub siab dej siab zoo pab na. Thaij li no nej saib xwb os. Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 3 lub 1 hlis ntuj xyoo 2019 yom. Kuv tuaj txog rau tim lub zos Laus Cas, moos Phu Khum no yom, moos Phu Khum xeev Luam Phab Npas yom. Tau pom ib tug me ntxhais nws muaj hnub nyoog, muaj hnub nyoog tsawg xyoo os? Tej zaum thaj tsam li ntawm 15 16 xyoo yom. Nws lub npe hu cas? Maiv Vaj yom. Lub npe hu Maiv Vaj, muaj li hnub nyoog li 15 los yog 16 xyoo yom. Nws yog ib tug me ntxhais ntxim hlub heev li na. Kuv los muab thaij tso hauv no, yog tias leej twg tau pom leej twg nej ho hlub thiab no los nej ho xa txhiab puav nyiaj tuaj pab nws ua dej siab rau nws los tau na. Nws nyob rau ntawm moos Phu Khum, lub zos Laus Cas, nws yog ib tug me ntxhais zoo nkauj tshaj plaws yom. Tab sis nws thaum nws muaj li peb plaub hlis ces nws niam thiab nws txiv coj mus txhoj tshuaj ces tej zaum ntshe txhoj tshuaj txhaum ces ua rau nws tsis txawj pais kev, nws nkag xwb na. Ntawm peb lub zos no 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 cuag li os. Yog tias leej twg hlub tshua no los kuj hu xov tooj los yog nrog nws tsev neeg tham yom. Nws txiv lub npe hu ua, hu cas no? Xaiv Nus yom. Xaiv Nus Hawj nyob rau zos Laus Cas yom. Tus me ntxhais ntxim hlub heev li na, nkag nkag los av tag li no. Nruab hnub los no no cuag li no tshav ntuj tuaj kuj tham ma das, tab sis thaum no no tuaj ces nws yeej mus tsis tau kev, nws yeej nkag hauv av li no. Kuv tuaj pom kuv hlub heev li, kuv muab tau 2000 nyiaj ntawm no rau nws coj pais yuav seb puas tau ib nkawg thaum khwm lossis ib txoj phuam coj los rau nws khuam na. Yog tias nej leej twg pom nej ho hlub tshua no los nej ho hu xov tooj tuaj nrog nws txiv tham tau yom. Thov thaij koj, thov thaij koj puas tau? Kuv thov thaij koj, koj los nyob nram no kuv thaij koj. Koj zaum koj pab tham peb lo rau no, zaum koj zaum koj mam tham. Saib koj puas xav hais ob peb lo lus cas rau lawv. Hais tau. Hais rau nej, tus ntxhais no yog kuv tus os, es kuv yog nws txiv na. Es thaij muab tso tuaj rau nej saib, leej twg xav kis puav los pab rau wb hlub rau nws thiab. Wb cav tsis muaj ntxhais ib kawg tus no xwb os. Es wb muaj plaub tug tub ho tus ntxhais yog tus no xwb, wb tsis muaj ntxhais ces wb kuj ua ua kawg kev, wb ua tsis tau tus ntxhais kuj tsis txawj mus kev li thiab. Es nej leej twg hlub tshua no los ho hlub hlub wb tus ntxhais no ho xa xa nyiaj los puas pab qhov no coj los rau wb tus ntxhais no thiab os. Muaj lus ua sawv daws tsaug na, yog sawv daws ho pab tau. Tham ntawd xwb. No ces yog nws txiv yom. Ntxhais ntxim hlub thiab zoo nkauj tshaj plaws tab sis los xiam li no hlub nws kawg nkaus na, no no tsis muaj khaub ncaws hnav txom nyem kawg nkaus na, ntsia nws tus kheej hlub nws kawg nkaus li os.